Tæ ha jingyatoh wa katai ka jhep ya thymme, i na ka liang ka office leh da yoh i jingktah i paidbah, khamtam i kitu ki jan yung jan sem bad kiwa wan chong yaw tu waroh. Tæ na ka liang yong ka office da thooh i ki lad ki luti bad da yoh leh i thaw, tæ mynstep ka sngi toh ka sngi wow pynkhooid itai jhep 8 tarik. Tæ mut mynstep waroh itai jhep em itai u pynkhooid. Kat u yoh rah toh mynstep waroh u pynkhooid noh i sang na ka liang ka office. Mynchwa jooh lai noh lang i chirup i thaw noh municipal. Tæ kattæ leh da thooh i thaw da yoh u noh temporary chwa heitai ha chnong Thadmusem. Tæ na ka liang yong nga kam u EM in charge u pait ya ka market, neibynta ka miat ka bha ka khuid ka suba yong ka yaw. Tæ kyrpad ya ki nongchong yaw waroh ha kiwa chong yaw hatai ka yaw thymme, u sñiawbha ki ya krehlang. Chirup kamwa ka Synjuk Waheh Chnong da kwah ka pynkhooid ya katai ka yaw, toh u khang noh ya ka yaw neibynta mynstep donhi chi sngi. U sñiawbha phi man ko ya chah neibynta ka khuid suba yong katai ka yaw bad neibynta ki nongchong chnong waroh hi yong ka Ri Jaintia.